Assalamu alaikum. Syrdi köl masira. طبعا وين ورهو لحن بات شي ازرت اي تصالح شدو شيت ورتي اصلا نوك رياليتي كانال ده ماش دول شاده شبيشتي كيول مسيره وين اي صاحتي تامين وقتل برلين خينت جخار خينت طيشي صاحتي تامين وقتل بسم الله الرحمن الرحيم الدام الله بيرت كي خبوش دابول يربو طبعا يربو Так, сахоми выжери. Ашуво. Так, лечит дадаш машво, лайн визен. Неуловимый к тебе ужас. Так, это не мне. Light vision, машво, неуловимый Джо, машво. Аж дух похабаш дийца. Ну, хочу. Довели добрый вечер. И вам тоже довели добрый вечер. Так. Правда уходит из этого, пусть услышат все, да, мулам. Мадина. Машоэль, хак Мадина, гражданин Ичкерии, ва алейкум ассалам. Маш доволь, неуловимый Джо Шевега. Плахтырь Алексей, вас тоже я приветствую, ва алейкум салам. Так. Чечня не Россия, Машоэль, хак. Ури, ва алейкум ассалам. Леди, Машёгиль, гражданин Ичкерии. Было как-то так, ва алейкум ассалам. Хамзат Гилаев, Машёгиль, ва алейкум ассалам. Байсангур де лафер, ва алейкум ассалам. Массерга, Маш догиль шо. Шадеш, мокши маши лил дуэль шо. Шадеш. Как найти, ва алейкум салам. И Убо Line Visions. Сегодня в Москве собрались все коммунисты, вата-сталинисты. Короче, левый фронт со своим координатором Сергеем Удальцовым толкали речь для рабов. Хорошо не дошло к раздаче блинов, сырков, лопат. Ичкерия Форева, Машволь. Слава Украине, Костянин Кисляк. Героям слава. Сегодня у нас стрим на чеченском языке, поэтому будем говорить на чеченском. Так что все мои друзья, не понимающие чеченского языка, прошу извинить. И советую учить чеченский по моим стримам. Итак. Та насо диц элвертага духаню тидам хилбулбел дол холлан. Хара сайнца инсайдерский олцуна информация, цани йоц информация, цайла йол информация, дюхархуян йол информация. И информация йолш дюч бохш дацас. Amma хагаря цер сажим цер лиле штек цер дючун хашча. Юва вайдай вайн юва геноцидия дулен хунду. Сунде латан лейр стрим мела Хаска наш должен ама таган предупрежден вооружен он. Вай цугуман кич хила, вай вооружен хила цугуман информация. Ишта та вай мосташен информация. Вай гаюй, вай кетчлуш дуй цугуман ха. Иш юбола цер юхта та ишай дулен долхум. Вайн маха ара та изер исбай дуйз притол шара. Вай спецслужб леца раски ФСБшник леца цоена ФСК ермот цоне та пакет дар бар але ну конверт дар ки чаки дол что киет я дар язин вайна депортация иш вай эрдадиш и депортация му ешер ишт هو халду нохчи чвах цундела иш та временно переселить бешбу Цацрайский область дирдиш. Дархуя войн годеч тайпан кипа. Ахцадуха нели тулдам. Иш депорт тома бала депортация вай эрдагар вай махкара вай эрдаган вай махка вай чах цадалита вай орам бух чах цабалита. Ицер дештуй. Вайцу на цец дол цадиз вайн хад
وين خوش دو إستوريا إمبيري نوم دائما ليلي نوم شدوش غاسق سن إبيو ليلين تا إمبيري خيرات تارا هترتا ليلين دو سندي لا وينا أزغاسق شتوي ميلدو وين بروبليم شخيليو وين إش بويزن جدين دا وين إش خيل ديل بوخشونس تا غاسق تا نبرياز ديوش تا تبيزن بولش يتار تا قيزالي تا قحالي يوليات جارين دينا دلعش دول جعلي باش سكتينا يوتسو باش نبريازنيو تقطع وي أزغاسق إمبيرشن تا نبريازن إشتايات تاني وقع وين مخاءر ديك ناخبو بغيت من ناخبو أدماليوش ناخبو إز مسو قومي وقع بو غاسقشن وقع إش بولش بو ديل أخيتم يشخلر إذا دوخ بوق دوين يشخلر كيزن بلا تأخا يوخ فيودرو بوش وك يوغيني فيودرو بوش إذا بوتين يساقو أتسو بوتينو دين دقي شاش ميش دوالش دو يدوت بار إيشو دوتسو يدوت أت بار إيشا راسو تنك حوشو يقول ويلش دين داتسو دوتشتل همانتير تدام خلا ويدوتشتل همانتير جيم أتستوبلينين صاي فيودروستو هدويتا غاسقي ميش آغو بيلش بو هدغياتش بو إيالا حاج سوا يو تا يو روسو تالي غير تشلوين جيناتسيد دالاتال فيودروستو بوغ أمريك نو Россия карьерзиню бог. Из Америки караю бог. Подчинение международного права, Европейский суд по правам человека, цен подчиняться деш моей. Дух почал, что ишт шеш барта бина международное право шей чуадол низам дуй цула лакаргуатеш дуняню гил низам. Так что почал кичва ца қилуа ца лезуч саг сацам бича تو международные институты وايشو هاي محكة هاي تخارتو يتن قيلو تيجا أستر دو ألت عن независимых لا داشتا مش ليرلو شوقي وندالش بتشالقي جوا سوديا يتسخل ميج بريزيدنت دو حلوة لما ميجي سج بتشالقي جوا تاخ بريزيدنت прокурор عايز ويش نيت بيشل تو европейский суды وان международный суды وان هم قصده еще штинюе. Из-за чего ишт адмо байшашка, изершашка, ца нуман тибахерч, ца динду, ца дагерч, динум дуе. Духку дуеш ахча дуцума, духку набуцу призадействан. Духку модель эльч пайда буцуна. Биргала қастанна, кегик эмнашам буцуна хульш бол пайд, цу международный право. Он эльч дүния нюқарлилш дол, и низама, дүния нюқар низам, ицахилча, غيل كيجي باتشالقش فينانسو إيكономически غيل باتشالقش إيشة يقي باتشالقش صعب قويوش دحق يو إستوريا ثم ديلا دوخا ديجا غيل باتشالقش كيجي باتشالقش بايد بوتو международное право хушкой Ибо Федорову шеш цу подчинение ду МВФ юбо шей территория ема ю Россия МВФ. И цу дючуна цацумантеа из нисуй цацумантеа. Amma цара шей коммунистический режим да яхан, он дальше уже людоедский режим ю дунянна уже балия юхуш людоедский адам душ на режим шей чур адам дуар цара духадик. Ну шей каяльч эрер наш буарца. Экономически дунянский исацабель от целтору елша Сибирь гарша дега масана хуш дукс угарёх пачал кёгаски пачал и шадулум доша халда да я умёч келбиснириш und alcha qirmitsi strachit пачалка дацаюет дунyan гварга гванда он гванда шавега марши майри хилж хокирши ماشي تخرج لا تدويت خو конкурентно способны цогол تاعتر مگر دوش عشريز دو دنيا يقالي نظام تلاعة ديمقراطي تلاعة وي برشوش باتشا президент خنا خورش парламент депутат خنا خورش شون تخا الدوش داتس اشت تخو چنا
Tajem gal doqsh dica dučis taha хоч. Иш цундуч доси. Ах иш международное право юхибан шаш дигардин. Америки сенати уан, хейр президенту, васки президенту. Ельцину. Господи, благослови Америку, фактически президент. Мауи ижгоушен бай герч, маси шаршка и шоузла и чара. Оушен бай этом не помню, что он бай гиртам была. Да он и эльча, и хал Иван Грозный уйдерк, уйдберк, хал хан уй монгольский, хан тюн ставки, тюн шатёртый, цабай метр гена, гоурандир, уауси, гура гурты, гуроштят, и осан умдер Ельцину динек. Ша, Господи, благослови Америку, Самый главный угорох мостахчу, Америки вант мостахчун, халавальса гуа. Ша, короче, шун, ша бохчун тарезу, ша, штамел дирцу. Ах, итву элер бахандолша, шайн хиллага, йох уда, шай атту бу хилла, шаш тулан бахканал американша, бдительность ей архдоц альчтуй, бдительность ей ах контракт шхилар ишадега асхалга дицан от Фёдору дютис нефтяноинс и Россия нефть дахка шилмет кшук Сибиря за северный у цера тяг нефтигар дахка целуа тяга дукаега английский Ingels технология шью, американский технология шью и нефть дохш. Исцен даилаю. Тут и шай налог луш, расхшан бюджеты умалуш. Шай нефть дохш, шай буабеш буш. Ахка бизнесу, йох бизнесу, газ, нефть, инзари, дахки ахшна. Штуцер, кигештеш цундела, американша дуку могитер. Демократ хильчани, дуй, права человека, демократ. Нага права человека, он шала демократия, что дау раски, давальча, Ельцин давальча, что маваларо бош, хестафеш, хабардуч, он эльча, вай терзанты дельчи, раски терзанты дельчи, дуньян хушбол, пайда, перу, бяхар, американчан, англичан хушбеш. تاجر خوش بويجر يال هميات ويجر يلجأ وي شاوي كبير يرشي مسار دودر يرشي غاسقي أمريكانش سن بوبوش غاسقي أمريكانش سن بوبوش أميلش دين دوي غاسقي أمريكانش سن خليل مداتي غاسقي تو أمريكانش تو غاسق شل خوج بوبوش أميل دين قوي تعتبو ليدرش Албойлой нах. Вайн ин геноцид хитин хал инашиоч хитин геноцид йолша. Шаш цут амятан до халеттан болша шайшин бергане генодолш политик лиля бош. Да дицан хикардуцер ма политик нисят иштешик. Дальше غاسقي أمريكا لاغيلا بو تحوين دينغوي دوتي قطق ديردو هو Фёдорын ди юдовой. Фёдору хубох. Вай ишак эмнеш дой ардубоцу. Ам иша дахака шорт халакба. Америки келер дадол дизуй боцел. Национальное освободительное движение бош. Ноддюцу. Возглавля координатор шаву бош. Туко буиш цуха, но хар дючве гу хагушве кардукаве кару. Конституции хитер цер цач шай буабеш букаш дуй шай. Кару мадар элче дот элче конституционный строй России хуч букаш. Dünya yukarılıyıl что nizam шайн указ шайн лакардат шаш лорардат боцер шайн луаглил да деш мадуйцаре массово чуанахбай дух ку чуанахбай лил деш туй он элче вайдой шайнам духу ата гасты бай бобелчет ах ирбат гасты ирбат қидол қаннаша мела вайгта боц узбизм хичар бу и узбизм вайга болшхена и лербацхи ан вайн мадар элж вайн юганея набат бахчун дайна
Zum dela ilarbatsa hinza larbatsa huş doxşadu duy. Spalki igbeş. Taqa hinza sgoytaryu ilia yashin boşuk. Ilia uy motivasyondan ta daiman opozisyoner u boş lilşta. Yel surxsan ta humyuk. Taqa Dmitri Rogozin boşa ta büyük faşist natsista u. От Федоров свой дизер ба воится боцум, нохчится бо конкретно, ама эмнаш дай иша переселение вивиза гвахка قديقدا شاش حدا ديز بوتين كيدو ستالين سنخل ويز بوش قميلش ديش بوش تاهينس إليا ياشنس بوخ إذا كديروين ليش كديرو بوش تاخدز دين كارتين سين مقيتر بوس إيش دوتsa بوس سين مغوا بوس سين غري تير دوس دوتsa تاهينسر سورت مولاتش دو بوتين إتسا قيتسا ميتا بور بوش قيتسا بوتين غورا وحتن ويلخش بوج خراني أمريكو بوش تو محبيتش إيوترول شوات تونس ديك دادلدو تونت احتاج قوتنا هر أنجليشانش أمريكانش مدر الجما принципе هاتك دبوي اشتي وشتي أولق خيط قوين هوك باتسوش هورش شين تشنبيخ بيش تشنبيخ بيش نابات يبيتن بات قار دقت امش بنا وينوش دقوت وان بنا قوين ما خير وينوش الله دقت امش بين بو ودنيان جو عمل دول امناش دو اي انجليشانش بو اي امريكانش بو امريكانش ايش دقت بين نو امريكانش شار باتشاق شيء ما ياتي دقن يلا شي باي اباي شو بي إلشين باي اباي شرا دقوت امش تارم شيء ما حكت بنا قيچنا تمش بين انجل نو هيت هردني ميلدو دائما امش بنا يو великий эл ишёш боқала великий патчалш ишё о дүниен чу атаган леч дина великий эл ишёш Англия Великобритания хагуши хар Германия юқи ю великий патчалш ю менее великий юқи ю ну Япония хитсу ишта мощный великий та стерженёш эл верцо великий не просто тюнгерс духдуй қидуй Япония миш духадат تا شیوم دوش دوی شیعر چل تو تیر بویره بوچ راسق شی ایدات راسقیش ما بالش او بوی بو قز بو اشپانس بو اما استرجینیوش باید سند السیر استرجین خلمتک باید سیر استوریات سیر استوری اوکراین چلا چنیو موت قیچلا اسکوستونی موت بو راسق موت نو ایش دوقه شادگه تأخير هنزا أمريكان شهو بوه بوتين داوال بوه بوتين داوال شلشة بوتين سشينا كيتش بين جوبو تو ويلينا تو همان شادو حلويرو شادو حق مجرى تو همان ديك ويلينا تو تونتي بوال بيش ودنيا نشوا اوغر او يوتيش ال спецслужба ю ФСБ гэр ую وين يزا دوخ агентура ёлш бюро ёлш хинц ахча долш ху ахадир долш та принцип шёч службе ФСБ таха цацбол ФСБшник штатбол гэсгш американшана халудин да цер агентура юи цацбеш таха агентч боца шакич бершбу что هو أمريكا بهال دول أمريكا كنترنتات خلا إيش ودالش تقش ودالش خلا إيش أربوي خاتسان شن روسيا يوغر يخاتسان تأخ وين أمريكانش سيوزنيكش خلا ويتسخلا أنجليشانش خلا تسخلا وين روسيا مالتيلش يوغ تيوغشة وي وقتولور دات экзистенциональная угроза олк два штук угроза существованию Бога и вообще не угроз уничтожить вирус угрозе Бога и экзистенциональная угроза цац был чаром йочашта дыздеша оле Бог ала яйолш и Россия как Россия таганлерил Россия экзистенциональная угроза ю нохчи Нохчи омад, нохчи пачатна.
إز سون إش بيزي دات إش فاكتو طبعا مسانا خوش فاكتو قي أجي ما كورت بولشو قيتا همنا تسقى ديكا خير دات ساريخ تسقى بايدا خير بات تسقى رزويتي خيرات $1 رزويتي خيرات تأخذوا تو أمريكان شهو بوخينز دعوة بوخ بوتين دعوة بوخ إدعوة خير تدقو راسقي بوخ اسمع الله شاشة تو بوتين إن رئيس بوخ شيء أحشنا شيء شادة لما قلدوش أمريكان سانكتيا شياش أمريكان شتوان بات سلاقي دقوم دقتيا أما بوتين يتون كمان دقي بلان شو بوتين لرويش كديروي تون نخبو إيمنا تون بوتين جو بوي جنرال شوي أزبوي ويان تاري لرويش شو تاريس تا أولش تا همدوق любой переворот, милга пачалк пучхельч, хитсамхельч, пача давокшельч, президент хуйчельч, диктатор хуйчельч. Цу диктаторе подчинения прибай я эзерсак хули, ху ахадир долш, ола власть туи, айдал дуи, وبوخش دقائقش قداويق أيدل مداتي ملجو إنيس ولا أيدل دات قداويق أما هو أحد يردوش بخباية إزرسك خلي إدواخ وشوات باتشا بريزيدنت ديكتاتور ملا ولا إيش تنليليش بو كديروار أما كديروار نوخشي بو نوخشي ميلتا بيزخا وين روسيا تنديلا إش مسو أغو روس غوارديو قباخنا إشت باخنا وشت باخنا تحقيق شينوان دقيق شوز غاي سويو يم تباي سويو إنز بيرجل دكتا دوسو روس غوارديو قيدو دقوم دق بوتين شين كيتشتي غا أمريكان شنا دعواق لا كديرو تاقا إذا أوقروا تاشيكو يحشن إذا حقروشن بوتين حقروشن دا كديرو دا حقروشن ديلو ريميني أوقتنا غاش خين زمن بيقي وبروس دا تساس دول وبروس ريشون تون ديلي لرس كديرو ححول شادقا بوتين سليلنك حديث تاق حون با برنامج защиты свидетелей غدا حجرونس غدا يردون ديردور تسونا ديردو ملوخشونا информации яш от идо информации яш хаве нагуй шаш мели ленаг мلوخشونا ديردو деш ашаду инит силовой хум да дехкан кадира уце главный давах вишвик и давах имало вишу так и демократ бубош бола та шун шайна бойск и демократ своя мел ахят бу иш миш бу шай вайн масана хушдук и демократ бубоша от американа келабишана ишаш давах кон и боша и давах кешу ишадега магудат انت شادقه انت حقوشتك دوي كديرو دواحقر بوتين دواحقر هو هدوتيغا تاون دوتيغا هو وي دين قامة تو كديرو تاني دو ألا ما سناب إلش إيباش إشت إنستغرام تشوفش قش أحمد بسينا أحمد مجيلة ونعدنك بوش أش نعبوش أش وليل دوت سوش أش مش قاتش سوش شاش شين تداشتول تيحيين شن تداشتول يا تانا رادي يدولشون شو مدات ورشادك كوچ وادو سر دولشون شتو هين استغن لير سورتما تقشو دالش تاي إيش دالش أنا وي كجينش وي بيخ بوش شو مجوخ قير دلير وانا إيش جوخ قير من دري بوش هينت دول حولا باشا تبيش كجين أخو إرما بوي وين إسيوش شادك فيديو شايش تجوا يسريو كديرو هنا ديل مستغل غاسقشان وقت والول شينا قوستي شاوي وي وشتان وقت واليشو تون ودر إذا ما قيهم وي دويتشا وي نوتشق أما كديروس حال شرلي إبدوخ هنا عندنا كاريكاتور شيخني هنا عندنا دني شا ليدر ناتسي وي بوش غاسقش إذا ديتا دويتش كديروس وي شو نمتو كديروس وي شو تام قيوك كديروس وي شو بوليتكوسكي كديروس وي شو بوش
цунти тёрш о дихли удобно уи массу эу лило что цунти ух шадол преступление цунамца соунахца эскэлш цунам титуа дадала кцаумада нью اتكديروت دول حلوة لقاستا ديز نوچق اما كديروت دات اما هو كديروت دات الش دولش داتس كديروت داتس دولش دات هنسا ليبرالني بوتين كديروين بوتين نمتع روما تبو تو ياشنس سيت فيديو قلت ليش تو ياشنس تو بوتين وقت تو هيرو كديرو تو ويتشويك كديرو تون مخاي قزر نيمشن زغا تو روسيا عشول ياشن الى ياشن مخاي ميل سمستيات اللي شي كويرتن داو كديرو تاخيغا يكديرو دعواقچ تيك بوم بيش الخانه ومالخانه وقبيش تريت ديسياتي تاشتاش باخ بمكتر تباخ بمكشن وبشي ان تاتبولچان مت شيء عيدل حق دل شاش واخو شردو قزع بولشانا مهتات بولشانا شوك تعمو تشوى يزينا كراخ رسي خيروي يبيري ديال خيروي تسخا نسون مخكا متك خربات هنج بيري ديال خيل هنج كديرو اندو حال برشاش عيد لي باست اقاسون متك خربات بوتا بيقرش شيء قانيا هو غير دو توش بول اش بول ناخد او عير بلبو ist auch eher belischen. Zähne humzachel mekschduschen. Zähne beide der Zanderne schinderne Zähne zu nach. Beide zachel mekschbuschen. Und elche ipidel hulschena muchel mekschu. As wulush ma allara deportatie iashwein. Elgardoch duway hoş kadirovch bu hoş kadirowen de kadiro beş bu akhir yurta haltu kadiro surt du har yurt da hak mekshu هروني عادنا كديرة ناخبو واش دعبا مكش بو ألا وينا أتشلد نوي يغنو وكيتشش جينا تسيدو على خيتسو أدغاز قفوشيش كيتشش يوي هيتساسي فيديو قويتلوسو إلا ياشنس دوشتو قميلي يغو يوي نو إكامنتيرو وتلارسون دالمو أسقان غاز قمحتا يريو إتسانا دخايت دوي وين خاي وين سمدوية وين إقوية تالي لاشتك ist وين يمكش بوق يوق يامرتا يوين بوق قيران بو تبا يمكش اما قيران اذا ويغت olur بو يو موت olur بو خايشن دحرا ويبرتخلا ويا ديمقراطически ичкери юй конституциёлш وشاي гёлш мой цутя وشادش تاشخلا ويتا أخرس دوي وقرش دوي بوش تدوش وي نوشي قومت دو وي غاسقش دات هروم كديرة وين تقدر على دو كديرة بيوخم يو كديرة غاسقش نوخ ولو ني بروستا تو ناخ بوي تو غاسقش بوي أبوش بوي ألديش دوي إشت مدوي شيغر لا ألوش بويش ما بعد تسويش يش شي لا ألوش وخروت وسك شي نو ويجا قيجا أما إشتو ملي ليش ليجا زغراني تاع بوي إرش نوتشي تاع بوي إرش روسيا تو بوي إرش شي نا واستخلش جيروي روسي بولش إيش بوي إرش إيش روسي نو بوي ميك إلش بيتو بوي شواتين تورتيا حاليتن يالسك حالاتse وي نوتشي وبوت يعني إيش كديروس بغيت أبوتو داش دابو كديروس بغيتنا خير بويش كديروس كياتشن خرابوت يعني شيء كيلرش بولش دوكو أترياتشو أما رسينو ميك ألش بي إز تورتسي إردغان بوتين دوات تاو بوش ديشو أروال إدا وحر واتسر تندلا سيت إيجوي تريوس ليستا لوش حجروسو إيجايتشون تأخ تولت أخ دا مغلع شو بروش شو خاترشان سنهو جاو روكلوش هم ده هاوسر دو ليست الهاوسر دو خويتا ده موضوع هرور جمسك هرا بيانيست دعوتنا بيانيست دعوتنا قميل ديشو شا نوحش چوالش چو
نوچ شو واو آخر واتر يو تاخدو هنس إشت إدوش خلشة سوا نيس قيت هوس سوا كديرو أدوكات واتشو نا بروت سوا هرتا تير ماتريتسا يقيتسا دوي شويشتا دول داتر تيش بوش عشو دول وردوشن وي نقخشن وي تجيب حيقل دولش تجيب قيتم بوش يقوش بوشن نق وي اتنيت دادا خويش جاني هنس قوديوتا كديروشنا كاك بوتين сдаёт Кавказ قوقوتها أولغا دوقاديغا قوديوتا غاز قماتانوي قوقوتها بوغا هنس كديروشنا ندخل تسيو أو فيديو شون تسوي وقت عايز نقول كديروشنا كاك بوتين сдаёт Кавказ وقت عايز نقول كديروشنا يات فإزبشنا يو بوتينشنا يو كديروشنا يات كديرو هما وات كديرو نولو كديرو كرات ساهم دات طبعا والله هذا واقعا هنس ألو ألخان أخيرو ألشانه بروست بوتين تيش مسجو يتسون تسوي ده سواق أما قي ذل دي أن قي غاس قي أن سوى دوال هذا دوال ألخان دوال تل دادلدو سوتة شو كديرو تديك دادلدو إيش بوي أم بيش كديرو ويجم خيرو تر скорее всего ويرو كديرو سدو بوزينش دينا تان إن أوقش сразу цавия, но сразу два харбой анберша, кадиру губу Путин и нюхи далечна قدنا пощади шаал, так дошу емадаю, ворк Иса вори цааморите Сулеймович, Русланович, Медведевич обращение, почему я должен умирать туда-сюда больше. Ишт вахиан Камил штирду цу Кадирос. شي راح تمقاتشنا تندلا نو حقيقة نوقرو نتنجو بلا بوقم تندل تنجوني ألا س كديرو يو عين لا أور ملغى شو حسوازي ولا سوت حسوازي ولا ملغى شيء إنورماتيو سون هرناخ بيان أمه تعرف الأل حاول شو تيجر تودع ودوشون خذ حقه تودع بروزشيتني أرجانيزاتيش قزريل تعتيل سلوجبش تانتي إدغانوي بول إدو يوق بول كيرتي وادللت يوتولتع كيرتا أزولق حق ميلدل همانت سونها واستوش юридической стороны полностью сопровождать того информации честно хила бакел информации хила яхуч шунлу агдеш дюзел шевега дагайла окш умадалур душун ама хиз даи изадоч аядина نادنا المدر شادك عواديج هو أش سيجاليلي نا أش قيتش أنت قيتش преступление أش حيتش شو преступление شو شا قيتش قيشادك قيتش خدني عندها مش عوض سوش شين عطي قيتشاني هذا وان شاي دويزلش مسور كلار وال أتوبو أما شادك جوا بوس حديث ديزل شادك حيز دا دول دوي تودع كونتراكت دا إيريشون نيستيك هاتسولش حيز دا دول إذا ما قي إستوريو هنگا بوخشونس هنگا تيجر حائر والوش قوي уже شش جيناق ليلي نقا تسونا دوخكو بولش هنتا إلى ياشن يودوه هنتا أخو بوخ قدع коррупцию бо нохчи чва ахч до бог Путин шинаю бо Путину Кавказ давать еще бог Путину Кавказ давать мую окол адам дин диктаторский режим уаттен Северной Корее не Советский Союз я хилил режим уаттен я хал хил я док сал дакка еще очнаган на унижать беш на дир хечешо именно оскорбительной форме уничижительной форме лиля что хума هر بيوخو ما هر همش دويتشو جيم غدو ويقو دويتش ديك تحقصو ده комментировать. Тратить деньги он может совершенно свободно, не опасаясь обвинений в коррупции.
а у Кремля появляется лояльный руководитель, который обеспечивает стабильность в регионе. Путин часто подчеркивает, что отец и сын Кадыровы воевали против России с оружием в руках, но сами добровольно пришли к пониманию, что быть частью нашей страны... С оружием в руках Кадыров сам и его отец воевали с оружием в руках, подчеркивает Аллах, иду основной бошник. Алхана вари, Ямадай вар, первый твой бождун, да расхш с хилмабуй, вейц бубош, вейт эмлошан юк алилар, ас хитан, эмш бин дуахар дини, тяхар хогдини качалс, оюк аляч бол нерц, ас дух камилш динец, тя. Духу именно эмш бечерт. يا رسلان يا سليم اشتمش بنا بات يا كبرشة بات توم بنت عبايستك نشقلش ديك جرزان ثاني ديك تين تعيش فورمايوش حقوش بوله اشتا شاش بويجويش интервью луш сурт дохш иштел набу иштел бат توم بين بات شين قوة بوجا تير аргумент тую инца по-русски буй райски келернаш буй мадар райски кетерт ирмези дуй үша шин тайпанду دوحر مزي حلا زوجاي وصندل مزيدو خزبولا توي زوجاي وي إيش منش برتي قابش مثلا بريش أو ترخانة وي خجي وي مثلا برقش إيش غاسقشان دو على بويل خلابات يبقدو تعت برشا وي أغو بوش ماشونيت يا بوش ماشونيت يا قحيقان بوش ماشونيت يا ميجينش ويخن بوش شاي چور ميل بول يا چور تعت بول ناخ بايان بوش بول ناخ بو هينز غاسقش بول مش بو تاري غولا مش بو تاري خوجي الچا تعتير предатель بوش по закону военного времени военное положение президент Масхадас вести инчулта юк яқынчулта идаяллаят илячу цан تعتير تعذر دوخشدو وش ميريو يوخشك دي أول جرزن ثاني دوحل شي قومان شي إسكران نوع شي إسكران دوحل ليتك أما تعتير ثان وش ميرنا كزاني ياغا تيوقع самоментью смягчающие обстоятельства. Цуна хомуца вохкин он расстрел я шельшена он и расстрел я пожизненный тушена пожизненный мехтан трай пришел то аль учват отсумантуа. Но из-за смягчающих обстоятельств он дальше дух тяжкие инел дух есть дух ёх преступление дух инзари преступление ютаринен. Цундела и смягчающий ма значительный яц но ищи юхи ватуча хош قداو ما تسخل تعتبرش قداو ما تسخل كلابسان غلبل هردني دو حلدل قداو ما تسخل قربل دي بويلش بو وشا تسقى شاش غاسشن دو على توقع سنبات تستخل لابو بوش بو خوش كلبسنا جغيل برشم زغرانيتي دعباني عري بوي داري كالغر بو مجر تعتبرش سيلو رازنا обстоятельств يأتو بوش بيسناش خير بوتسانيو سندلا بتعتير بويش وي قومان دو حل بويل يا مرتخل داجا يوقع خلاشا شينوخي نام وسط انفورماتي ما يوتاغا ازدواتش قي السم زينش دي نخير بوتسانيو اما بام تعتير بويش خوش تقا غاسشن دو حل بويل بات خوش غاسشن دو حل خيل غاسش بويل بو دا غاسش دو حل شاش تقا توم تبين شار условно الخانوش اولر ويتسارخ تو الخانوش بوخ غاسقش شاويغا غاسقشن حستوش ما بويوش كيداج اخر بوخ اشا بايويكش بو اش بانديتش بو اشا شون دو حل خيل بو انت اخو ما بوخ يكاديرو احمد يكاديرو رمضان جرزن ثاني غاسقشن دو على اهتم بو يتير ناراتيف يتير ما تير ليني يوتو يوتك يتوخو ياشنو يوتك قار إبو غاسقش دقابل غاسقي سيلовик у ФСБ военный ош поддерживать бо харц будешь да нис бо шо вообще что и елелум шу даелум шу цундел тосан юшу бо это гоша цан минутан шаран ичаран духал хилбу тишам бахцаря бо ахара а Путинина хоша шайна ости бехкан на ости
بوقت سبيخ قطابة عندات وديشو ديك دوز دات دو أمنستيرو تدالت إيه نجا ما جردو شادك ديردو ال أشبوك ديردو ال شيء دعوم نيسا ديتا أخشرشكا ود أهتو بوش خل مواتي تاريخ سجا زايتوغان كوج زايتوغان ليلين مباتيش وديش يرتير تبوي دوش هر ناخا هرش преступление شينا بوش نالج إنشان يقع بوش казни шешта цумш диенца гум шдуйца бербеллаш окцара ишнаш буцен бу иш цер bod меткбат гасqi боиш колон а уничтожить не бата эра яхтит не уже террорист мауё гасqi закон цане цундела цера бол иш яцана метти цун уиш бу иш путинин цун путинин ха ши цунаранты стахича иш как заложники буцен мискна букуш доцелч боуди меткиоч бисен единственное азбошо предложение хочешь ах хаберч окидуце дин бист шейса семья шей чурнах шей бейш спасти да возможность редукции иш и бог ах хоша вообще кристально чо по-русски наш буй кристально чо келбиш наш хоша айдал хадахеш вуцергер хош барик хабахца бистен Россия дуя бачуша айдал дуцан дизек ахчи дукуза шадег власть и деньги вообще цаки интересы оман сагатеш явош бац сагават шавега ахч и власть деньги и власть и дуцан дизек и могут картина Путин нож ушбу Россия чуа дух кучнаган хош ногбу Кадырович Америка Кадыровича дуалю, потому что Путин одна из основ столбов путинского режима и Кадыровский. Важный и что важный основой. Так, доинч диланцер. Так доиш он санюка Кадырова, мажуаш да яш лагинца, что бюльбелириш. Ю Кадыр Путина шихал Патрушевиц кичарца да. Совещание олшена, قوسم هتن، Путин инцак дуалу هتن генерал, райски. Милво точ биргал цахасун, Патрушев хилмек шуй. Так Путин сэлла, ас шуна барадачеш бохти тарбо, я вам пришлю барадачей эл. Цулт я Рамзан Кадыров тюнгу наш царь юга мажош вахицер. Цаюк эрки шун дагда. Так Медведев волшхенак, так Кадыров давохки хавохки бош, Путин Китай явош. И моментер, қосам чолач бу. Путин с богомогите хаит дуй, ха с бочун тирвала Кадыров тюнгу. Ацершу да хакар душунар. Фактически заложник шбуиш. Шеш цу ситуация, шеш царин выборю заложник ш. Так инца хош да хакара инца со уверенно ук Кадыровари тюнгу иш да хакан хилар. Другой вопрос иш да хакан чулт я хилху хирду. وی چرتن ده حقردو یا قوزا آش برشی حالی الخانه چی قیبش اش ستوش بو شیگی ایدال حلور دومش گیتم تا گیتس دوله گردو تن پروست تن گونیگ گیت تا گیتس پروست دا اولقس دوله گیتر دو تن مت ایشین راسق شلوردو und als راسق بیو فاشیش بو راسق شه هر кристальный по-русски буй ценбол бакбол по-русски еще в Казахстане эрдохшена в исан годешвой вагонщудах на смерть переселение я геноциду дойш таким варварским способом ой дойшдер Украина мацал байер вая иш мацалан шилван байер мацал ой махка ой лир до тю да это да Иш двадина бу ар кристальный чистый по-русски наш буй. Ин войнах чи бой ар болш буй. Кадырова арсан бюрца бой Кадырова ар бой ар бацалиш иш бюр шайхи ба метк боц дел. Шаш цир бизан бол дел. Шай нохт шайни дютер доц дел. Дагум доц цун биш бориш Путин на цун лилия шабуш. Ама хинц ок Кадыровин духал бол алханауч малханауч и цац разный по-русски юх. Я куза Европе абу
إشكريج ببوش بيش ساتس بيش شاش كديرة ودعوة قام تام غاز قشتاني تعبرت بين اشتواخو يشن اشتوم خيل بوش تناقصو تساتيش und الشا بوتين دعوالجوت ها باتروشوي تشين باندا ياغا üç çer وين قيت أقدير دوك قيخو دين شولا خوجم ديك خردات قدول دات شيء قدلوك تار دينا يوت أقدير دوك تارس أهرنا خاكديرة ودعوة قن شيء وقر دبوش بيشا üç أتجينا تيدنا نارو كلوش بو قيت خردوك شو سؤال غير تسميسر اسمه إشتا دير ديتا إش ديتا شاش قيتك خروك شو إشت كارتين دوهين سوچتك وای هو الديس وای هو дадис وای هو первый цан низам тя правовая демократическая чеченская республика Ичкерия цут я даит диш дуай гаски Кадыров и вала Рогозин и вала Путин и вала Петруш и вала Тхуншевик цау элдиш дуай и да эл Хуза йол нич буй, хуза был в первую очередь американч буй, англичанч буй, немч буй, европейч буй. Кэгвэ эл дизэг, хэнах, тходэй кячдеш душон. И давэх чани кэна ма мадар элч дуй, мадар кэн ишта yok проблема яц, вэнт агина цидич. Я ина цани аппетитца йоган. Хиц массана гуш, шай но вашкру, шай я омюш, аппетитца юш. عينا بو شابش مدر أج سندلا سقوين جينا تيديش سجى وغر وات عنينا قيش أو واسخ بويرم بو تاتسبولنا أما وي هيتيا إكيشم وي كيشم ببيش بول وي قومو وي تملوي خليلش أوكرانيا بو وي تملوي سوريا بو وي تملوي تركيا بو وي تملوي خوز أوروبا بو شورت تملوي شونتي عيو نديشت طبعا всегда خلا يشونتي عنا نديشت هينسا يو شو دوغش دوي und شو авторитет شو تني عيرخي شاش تاش شيء по разным причинам душу аж цун стабех больше собо ама هر страшно у геноцид хилмекш положение юк Кадыров давах колар вай эл дизек вай демократ ду вай конституцию вай патчалка ю вай низам ду Вы цандент и алеча ду цаде халвал, вы представляете, я что хилвишу, например, босс. Закай хулили сун целешун астанхена, лей сай цакитам больше тацумш сай хилдер сун целешун, закай вы представитель хулили. Ама вы дуку бу, вы представитель, что это консенсус кару езвой. Из сун закай леари целеари дат, что не меги, асумаца бог. Магамек. Ама уай ца консенсус, уай ца нумантица да, уай о ишч картини те адович дуай. Закай харжа би уай со резушон. Милухчна уай омант бартахил уай ца нуманти да, но хагаря цун резуш совуцек. Цун резхил қисага уай за теашана. Со инц духовна қита со уай отсагу уай представлять дуай луш. Und alcha представлять деш доц делуай. دماديز تاعهما تندلا وي اتسان اغو يختو بيش بوقي بال يختو بالا قوزا ويك قباي ازرو نوخ تشون وي اتوغالور بو اساتسلور بو هيت وي دادولا انس اوياشن دويتشتك دوي تندو حلوي هيت يا وي بولبا تو بولبا ديلدلا شين لوك حق خيت شين لوك جاشاش بولشا بيس دوكو انفورماتسي يوش دوكو سون زوجدي سوين هما تخا ام سون قيوق ايوان اتناغ جيم سين هم حديل دولدج تاتسون سو اناليزي ولج بقيتا وات قيوق عدالك سون جولا دوكو هما خوش سبيرور نيلاتش ما دويش دوكو هما خوش تنديلا دلشي شولاتش О, война уккедар, вой оман уккедар. Мегер до хинц оку худиц ладуй тащик. Для Чечни и для них лучше. А с чего он начал? Он воевал с нами в лесу. Вот. И из-за главный цель, аргумент, из-за яшину куюх иллан. Дальше. Вы не забыли про это? С оружием в руках, вместе с отцом. Он сам пришел к выводу о том, что Чечня должна быть с российским народом и должна быть с Россией. И это выгодно
это соответствует интересам чеченского народа. Вероятно, Путин искренне верит, что, сделав Кадырова полноправным хозяином Чечни, он решил здесь проблему сепаратизма. Юга Кубо Хазишу полноправным хозяином Чечни, алла шаш даватинул глава уцеруйцек. Да, ой, полноправный руководитель Чечни. Ама нах бойш бешехиц от Сулейман Гезмахмаев свайн хаелил информацию цхаквайн нах бойш 2000 зарурит толшара нах бойш хилаша ФСБ Игорь Хвостиков Цубая аль бойш бар Абу Заид Висмурадов по кличке Русский Патриот истигуя контролирует ауичхилу просто хажа хошиец от информации гуляш тачиум деш бойш беша полк имени Путина и Ахмада Кадырова или полк имени ФСБ второй полк и на наш и вот сашкиеши. Цундела гара цути точно целюга. Инску куда язин уштушон. Но разве политика Кадырова сама не себе не позволяет, сама по себе не является сепаратизмом бо? Шешцун могич цамек эльчулта. Президент олчулта. Глава цетульш. Духом урезать деш. Часть России бош. Шадек я Россия бош. Аж Путин мол, Кадыров мол. И бош ашу сега. Инс сепаратизм ты точ будешь. Инс Кадырович гуанда бол гуи. Халатан айна вай машу не тахиллаш. Инах сепаратиш бой. Уж бой арбош бу. Чубух арбош бу. Уж уничтожить беш бушон. Саши куйоч. Хагуш болар. Ниц будет и руэртан бол. В первую очередь и Америка удел душон. Просто дело времени. Но разве политика Кадырова сама по себе не является сепаратизмом? Да, Чечня формально остается в составе России, но по факту она живет по своим законам и понятиям, которые не имеют отношения к российскому правовому полю. Это обособленное... As адвокат Болбина, Сундель Бос, адвокат Болбина, российский правовое поле Бог, российский правовое поле я ячен. И цуючо понятие, что из России аюшен. Просто ночи чуа мела и эшпшвай и целоцдела мела открыто дают дохвай, дуй лицемерит, кезв дохвай отсуман. А раскши шейл система симулякарю имитации деятельности. Шейл систем судебной правовой системы. Абсолютно. А вейц аегю алвер чуар. Российский система, и цервен хватины, ночи система, я цыгаек. Опять врет гнида. Обособленное государство, созданное внутри нашей страны на российские же деньги. Давайте подробно разберем. Российские деньги, да, что не шуват ахкайскана, сдаются, на каждую мелочь обращаться, дешь, внимание. Российские ахчадатис, из-за и ахча вей ахчду, вей нефта, вей шадол рица дахушту, вей налог шмугуля, вей шадей гушту, цуналушту, опять нагло врет. Разберем, что из себя представляет современная Чечня Рамзана Кадырова. Так, узается рекламю, реклам да ялитен, а сейчас дальше гойчун. Хэшдуйшун халифат Кадырова бошли. Цере задача вайга Палестина ядаду. Израиль и Палестине муну. Ишт вай институне ду. Дуинал долж хамду. Бусал динс прикрывать-то, деш, и хума вай чухях куз Европе атиракче. Духен дуин да ичейк шушун куза хаяхкан. От Франция юшун, ко Германия юшун, о Европе амасана юшун. Ичейк шу хаяхкан. Давним давно духен дуин да хабах. Сюек тац на осту, война осту ждуть, на осту дуть, шеш, хюнгадол шеш, туам бюч больше, шола туам булбел бюч больше. Угар табюх. Угар дух нах изи нах бай цабюхум Европе лайган ош хезершен о хезершен о да дела вед даоне дела короче алили нах доху алқира вел вед даоне оли даг доошен бо хинц хашен бо цу уж боуч баца уж цухена хабох кичбар хабох ди куза бух кич беш шадига тахло шаш лац хиза вин чу ولن издеваться дин курт алитан шенти бол бохватин ол сагуи исқус хаве шхена ицуна дақиет
وق تملو خلي أمير خلي تعوني عدنا خلي قنا دقيت إيش دعوات تنقذ سيد شوشن تندلا خذ بوق كي قريبو كي قري غير سبيتلوش بيقصدر بوشابات نقارن ديتك وخليفاتي شبو كديروس مو يا خليفات يا روسيا يا بوتين موي كومير موي دي بوش اشرج مو خلي لوج очередная ложь цунага бог кирам бушун вайнцер тиба этгерч. В публичных выступлениях Кадыров подчеркивает свою религиозность и верность мусульманству. Более Кадыровс олегум из-за ночи он подкупить да ночи кам дог завоевать да цвете дагмаш дах церт шиц дах олш дуцвой тахка арбу пачал штани маз дата сита бош дуцвой тахка вай махка цаизер قباي مجد دودين تعزر قباي مجد إغاس شان تليش دي داترشن إغاس شان تليش خينا كوتر تر مجد داري تيح تخوبوش چوح قوقي أش بيك بيبرشن إغاس شان تلوش خينا إغاس شان ليش بيهوات دوش داتشن كدير إمارش هينز هريق أميال ديشة زابدان عقويش دوشني زابدا إسلامسكي راديكالني تونشا قيرجوه تان تسويش يومش چوخ قيرش لرلوش и сразу цара дахад до цуманстек извой сопротивление диршун гасқш хинц кадыровя идина западик вайн гоцадайт дүйч душонез нахчи цум нах китлаш вай бусам наган духалдолш деш дачун вай деш до камел вай использовать деш и тонкий момент чат үш китит ряч дүйч душон да кит дойлой. Того, он не раз говорил, что в его понимании шариат стоит выше законов России, а враги ислама должны уничтожаться. С первых дней во главе республики Рамзан проводит активную политику исламизации Чечни. И это противоречит Конституции, которая закрепляет светские основы нашего государства. Например, в 2015 году МВД Чечни обязало каждого сотрудника полиции прочитать 300 тысяч молитв до наступления дня рождения пророка Мухаммеда. Кроме того, в республике принуждали женщин покрывать головы на улице в соответствии с ортодоксальными традициями ислама. Кадыров обязал носить платки всех женщин, работающих в госучреждениях. А в Грозном действовала неформальная полиция нравов, отряды которой дежурили, в частности, рядом с местным университетом. Если они видели студентку с непокрытой головой, то расстреливали ее из пейнтбольных ружей. Чеченские девушки рассказывали, что и сам Рамзан участвовал в этой, так сказать, воспитательной работе. Если Кадыров едет в кортеже и увидит на обочине девушку в короткой юбке, то может сам опустить стекло и начать орать прямо из машины. Вопреки российским законам, в Чечне фактически легализовано многоженство. И для Кадырова это, судя по всему, принципиальный вопрос. Вот что он говорил в интервью агентству «Интерфакс» всего несколько лет назад. В России проживает 25 миллионов мусульман. И для таких регионов, как Чеченская Республика, многоженство должно быть разрешено. Тот, кто считает нас за это дикарями, сам таковым и является, потому что многоженство – это нормальное, чистое и правильное отношение к женщине. И это не просто теоретический спор. Чистое и правильное, как говорит Кадыров, отношение на практике зачастую приводит к тому, что женщина, по сути, становится собственностью мужчины. Несколько лет назад Ой, чё, представлять, доку кандуйцер, дос, бюрчум, но дюйцек. Так что тогда новый газет, но один ца, нажут гучигов, нажит дуй, гучигов бош, варк, шоустрай вош, шокач. Ца полицейский, ца я лирк цу, ца джим, так. Ихум айдини и дюйчи, ца, хундарцер дюйч. Hinzerst Deutsch, Deutsch, so Schei Putin, Pädophil Walsh, Beersch Dish, Deutsch Hazdata, Dolsha, Сургиюта, Deutsch. Вся страна обсуждала свадьбу 47-летнего полковника полиции Нажуда Гучигова и несовершеннолетней девушки Луизы. Новая газета выяснила, что на ее семью оказывали давление, а Гучигов признался журналистам, что одна жена у него уже есть. Однако Кадыров заявил, что дал личный
медицины, который специализируется на изгнании из людей джиннов. Сюжеты об этом показывают на государственном телевидении. Hitsa šun ginega duhovno upravljanje muslimanu lile što. Duhovno upravljanje muslimana iz отдел ФСБ-ю. Цер и джинш цушеш цуча цер чудух эл. Чауя варварсва. Хатса дух цер и джинш чудух цер ца исламский центр и хари вожибор сам штилдиш. И алхитсу хинц цунага шей ФСБ но. Шеш моги духовно управление мусульман. Отдел ФСБ мою 100%, миллион %. И يولشا إنزداو это и وين بيخ بالشوار هرات سر دوتك إزواج ألتناخ إزبوي هردوي وجدوي بوش. По внешним признакам Чечня и правда все больше напоминает теократическое государство, где нормы ислама доминируют над светскими законами. Впрочем, эта религиозность в значительной степени инструмент политического влияния. Религия помогает Кадырову прежде всего контролировать население. Да и сама эта религиозность имеет специфику. İşte madati elhint kadiros lileş yatan oqal lileş duy el işte da derz de ol şu işens ellek duy çok quesson ko informatin mela derz ya şu iş tumş duy çuqar ha so herca gayet gerter so şun gayet gertege Подрыва власти, и я этого не позволю. И правда, не позволяю. Например, комментарий депутата Госдумы и видного единоросса Вячеслава Никонова. Политическая система в Чечне основана на авторитаризме, а он в состоянии гарантировать правильные результаты. Я не слышал о подобных результатах на выборах с советских времен. Фундаментом любой диктатуры является страх. Чтобы люди подчинялись, надо заставить их бояться. Парализовать общество атмосферой ужаса и беззащитности. И Кадыров прекрасно это понимает. Уже много лет в Чечне Его Кадыров борцу, Кадыров мават идешек, ФСБ идешек, и ужас, и страх латышек. Кадыров хоклас образование йол саган, и хинц хумел дюцега, и иш дават да хуардацер. Мелчо консультант шхилча, и консультант шамцан уровня халгулбама бизи, яхрун цаму бал биезуш. Ажал ахэр боак дила, ахэр гладуола, иш дешду, яхэр программион, хэр дагуола, и ше дег дешек ФСБ-ю. أخو هرشاو ФСБ بيلو هرشاو إنش وай بيضعوش. Действует практика похищения Салман Тепсурка, да их заподозрили в нетрадиционных сексуальных возможностях. Чечни потрясает. Люди боятся идти в прокуратуру и говорить, что у них похищен сын. Они понимают бесполезность того, что они будут говорить, потому что ничего они все равно не добьются. Зато существует угроза оставшемуся отцу, оставшимся сыновьям. Людей. И в итоге ее саму запихнули. Попытка группы журналистов понимают, что не захвачены легализованными боевиками. И бывший вице-премьер правительства России Дмитрий Рогозин, бывший вице-премьер Дмитрий Рогозин и начальник Роскосмоса ушунар. Харвох хакамушун чо влиятельность сагушунар. Бюх фашиста вачун нохчиц имилан бюх умаюшунар. Враг чеченского народа ушунар Дмитрий Рогозин. Цугубо хауслаш. Делал еще более жесткие заявления. Жесткие заявления, Элвайн Эстемирова Гайтан, правозащитник Гайтан, Дикна Гайтан, жесткие заявления Богу. Куеши жесткие заявления сейчас. Куеши фашистские, свинские, твархали заявления. Сладуолаш. И любой почалха, и сакчуальвиш ушон цугит язинек хауслаш. Власть в Чечне захвачена легализованными боевиками. Местный царь зверей в непыльных подштанниках и звездой героя на груди нагло приписывает себе победы армейского спецназа. Инс кубок хауслаш, инс разобрать дова кубок. Нохче чуа боевик легализоваться дедал боевик шбу. Из-за вой дючтег дуй кристальный мези, кристальный доц мези духа дюйца шош легализоваться дедал шбу легализовать. Местный царь Бог, Кадыров местный царь Бог.
6 вот тянул, 6 глава, любой момент, да ок, что я уместный царь убог царь, из-за эш буцу бухты. Но из-за машай матовший, ну вот багар царь цуна. Царь бога, царь зверей бог, ду. Вой зверь, что вой ногчи, хам зверь, что бог, местный царь зверей чеченцев бог, дуцу бог. Умайоцу ми боцу, мидал эллан там и так далее, армейский спецназу бог у бог дусуца, бергал, ну вайче, шейчер, бинага, вайчан, шеш бин бол, гайскш бин бол болга, Кадырова, шейнти луч в бог, хилмекцуне и бог. Но и дать главное, нага царь зверей бог, от сагана вай зверь шхитшон. 99 года Путину шиицину шалел витанчултя. Ишти зрив шхилла изваж, ашик журналисту хатардич эларцуа, это бешеные звери, бешеные звери. Если это зверье, а если это даже звери, это бешеные звери. Ишти им эларуэн. Путину. Цултя вайн геноцидир. Страшно геноцидир на вайн. Хинц акар хади царя, хинцуга отстебах керч. Дюч камил шдолшсан духсун хагуштек. Но все эти заявления не имели для Кадырова никаких последствий. Ведь, как мы помним, у него с Путиным действует большой политический договор. И президент России закрывает глаза на все преступления, творящиеся в Чечне. Ему гораздо важнее красивый фасад, который Рамзан выстроил на российские деньги. Так, цутя, таванхар, дючек дадох, кандал муазгайская махта. Мела подробно. Мела اشتا السم دویت حجر روسا وين خايت بوس ويا نوخشي أطلعت استراتيجي ويربط تيز ويا وين تيوه مكش بول قيرم بوي تنا يقيرم يختو حوس نيز وي يقيرم ما تقعد شو دعوة يختو خلق البوشن وين قزع اشتا قيرمي دات وين قيرمي دات قزع عشان أتصابو عشان بو قيرم بوي ديبورتاتي مكشون ماسو نخبي مكشون إشاو كديرو حقويل لقوي كديرو بيلك أي ناق إنستغرام تواخيل لك قيويك وجويك إشاويك ده عقرو شوشون إذا خالش سو كديرو أنت شاش دوبوش مليلش هيتسا دابوشي أما إشام ده حقشة ويا بوش قلبويلا بو عيب بلا بوش عبش ما باتش نتسرت بوخ قبل تاتسوي جنب روشين وميوجريات سرتيش بوش غونداليش تا خشين دوينل شاش قاب دوينل دوتش تا ناخابو كيرتا هيقلان يلا ايشن بوش إناخ باستردات دينا سونخ و تا كديرو دو حال بيش بو إيشت يح باستردات كديرو روسي دو حال بيش تا ما كديرو شي سقوي كديرو شيء سجويا خاتسان شاش وقت نويا خاتسو إن بيجتنا أحشودو خاتسان ماجك شون دو خاتس قو بيلويتجا بروست نال دويش تورنش وندوي تسارة نوخشي قام دوي قرط آلت غيش كقدا غيش خلق دا غيش ميلاشنس باقي مهتا دور دو جوجس دادلوين يقير حلقل نوخشي خير بات بوش عش ما بويش цунага и последний этап окончательное решение чеченского вопроса юхичек. Юа воз низ қитлаш, со кадирам ти лучвачун. Шун масана со войшчана аздуч ладучана ха со воци кадиравин. Ка центун ти учвоци. Amma война и сурт цан эвой сразу хидат садеш аккуратно хуйқол долди, что хоть иградуй, цу играню ка лердалди, что хуй тулди, что хуй халх дудев санбол кенти хуй халабой хилча сагат да цадиш на подступах, цу дадор дари и цели провокацииш. Но дудев санбеш хуй бат, пока ишкачал войца амал баби, что хуй войдется сюгадуется шкуза Европе аш беш войца беш хуй вичбеш. Иште холонга буца медицина юч леш бухор дина на буйца леш дойш дуй под видом коронавируса кича дойш наштуш вой малдеш буш иш войнте ар буйр буш бас худуни анча вой самоста вала
خيخيل يشوش تموستا يتغاسقي موستا موي تندير ويج أولر دل ديس تومناخ دال ديك نك دويل خونا إن شو خاطرش شو الكومنتاري شو يشري خوص دال مولا تاك أسبوعشناخ قيت خير دخشو ماش دادا أصلا تندير يوحا حون حكنال زبريشون на территории Мордора да تندير يدير يو الخيتسون شين زيد يشوكتال запретить شين زيد يشوكتال запретить и бадо Магиканин ББК Яшин сам рассказал, как его вербовали. Рассказал, и он согласился согласиться Деницу. Так. Исаак Шмулевич, оскорбление, и вам ждать, мой масера и чдух миллион, мандит ишту, куда войду, цаш разные мабуй нах, туда я са комментарий, да йохон, а я зидел. Да. Правильно поступает. Так. Россия это ад с березками, бог. Россия движет ее, бог. О, березка. Телу мадецери. Там, бери. Фриман антиподинит. Имперский зуд и боль не дают империи зла покоя, и только уничтожив это исчадие ада, народы на ее осколках смогут построить светлое будущее. Бо Фриман антиподинит. Да, именно так, Фриман. Бадуке. أسر بنو إخيرا كقاتشا نوحشي چون غديخشا حانسو زكايا وان اتنشيني موي أماروين كديروين اتنشيني موي بوش باسبورت داتساقايش غدير داتس أوشان سلام مارشال دويت ويسيات مسارغا ليش داداش ديلير سلام مارشال ليش مارشال Гар оскорбление ще гар уже палбию чёс Ирина Иванова. Да ёхас. Да. Шульдамаг Рогозин, родина партии, Варбо, дух нацистские высказывания. Суча шаве говорон, Шульда. Шаве говорон, нацист. Ах, мелч огейн вальхельвишу, хар мел бьюхом или еще. Исаак Шмулевич, мадица, румш, шудуйц, дица, кучуам, шуарт, нохчи, зудри, киберш, хирмабуя, шудуйц, дица, юдов, таджимал. Вай модератору, цу оскорбление умдича, забайне тичани, дулшу. Мадиц, юмш, ишт, дестан, мегер мадец. Так, Фриман антипатинизм. Рогозин призвал вернуть смертную казнь за коррупцию ОПК. Пожалуй, это что самый оригинальный способ самоубийства, который можно себе представить.
Легенда чуронях. Легенда чуронях матеру комментариев юшхена. Цагина соник кино. Легенда. Цагин. Гина Ламег, Владимир Рабинович, всем салам, хорошей недели, всем адекватным. Салам, Владимир Рабинович, приветствую тебя, дорогой. Так, als je wat naar luisteren. Так, Фриман, Аслан, чеченцы хотят наказать военных преступников, заставить выплатить чеченскому народу материальный и моральный ущерб, а также восстановить разрушенные заводы. Как мы можем это сделать? По Конституции Исламского государства 2002 года Анзора радикалы Европы выдвигают амиром Шуры, делают ему баят. Аслан, объясни, чем это закончится для них и для чеченского народа. Конституция 2002 года принята Аслан Масхадом незаконно, без волеизъявления народа, в которой народ не избирает свою власть. Теперь его сын претендует на роль амира Шуры. К чему это приведет? Фриман, конечно же, это приведет, если это произойдет. А это не произойдет, потому что там не те фигуры, ищ на бэтсига, на тяхвиттер бош, на тяху бош, на бэт. Но ищ ты дадах чема, цунадок зулам хилмегер. Ой, омана массарна. А ищ-то это буря в стакане. Цунах буй бэтси, та хума решаться деш, решать дира дочь. Набу. Даже не стоит они одной секунды его шагать для обсуждения. Царь решил, шуращий, царь хоршкул, амирщий. Бред дух просто. Так, ассалам алейкум, Аслан. И Ходорковский, вой чеченский нефть, газ, йохкин, щи, машоузда 8 миллиард. Халобош, уиз, вой хумма, цаёвая махка ресурс. Газ юхкин Сейфулла. Валейкум ассалам, Сейфулла. Вала Сейфулла. Иша дега и ахчанс дега хинца вая стрим юляли. Вайнаам гастис амел деш. Цаалу дюн да цуюкхил. Дик информированы, да, гастис амел деш ворсо. Цубох Табай хуст завод дербовается. Цая цво. Ит завод вай лавати че вай духу хумет дордер духу кэлудер. Вая в любом случае мы атайпану ахила вая вай мэша дойрду вай мэш дойва махойшня вайн инвестиция шизарю. Ах вай худа дизерду. И шедолниц адучтол ахча вай да нефте вай да уштол шедолрица вай цар мелдештолзи и шедол хума вай цан низам тяваш цан хуман тявай да хиттен хилж вай цан хуман тя да хиттер хилду вай цаня халецан ошахкетан ох западу вай годиду агападу вай нмет вай гоцадо ودير دوشون وريال نسيل خلا دوداين هندور خايشون ودودا وجهت هندور خايشون تقول هندور خايشون يقوموا поддерживать массана جوهر دودايا وبو شابك ليل ديال ميتينغ شو ديال и демократию ишткиет хош я ادمو поддерживать что цунтяхват туз так вай хинз дадиштег муду хинз и кадыровица ёх крах России хлиш мою цуайти качли вой кузадеш абидини цедин цан низам ди хиттан халбу вой цан халбой вой нахбах ца ши кови вой на халга бега достойный наш не ложь беш не биш беш цу правительство юк и балайт на
Ahmad Zakayev Nuhi Wahoush Bina, Tunzam Vina, Tunzam Jdaberan, нормально цершил, нормально на Роушен Биза, Цебиза, Сан Элошта, Wahoush Bina, zu Zakayev, Dailla, Yasha, Wisna, Tunguanda, Dick Go, Wetan, Doi, way Autoritet, Eilspol, way nach Zakayev, was Yuchi Bitterbatu. No, ويقوم دعاء مخ دعاء اشتدامج إلي قيش أو تغسون إمو ورشات تيريو سنة أو ورشات كونسنسوس تتاع وييزريو ويشت واغويشن شو تاع وين شاو سوديا نوحش شو سوديا خيل ملو وي روسيا يولش ديندا إناخ بريستوبنيك شبوشن Gerz büyüne düellen rastşan ti boğaber vayt emloy boy ter zudri ter nanoy ter ijri u kiberşa üt emloy boğaçış hayizyaş beş üçe преступник шбушан жоп далдиш Цундер судебный системе главный давать еще хинца война дünyanın мира орт диадиз концепция обусловленной независимости бошук вай Министерство иностранных дел юэха от концепции из датехтер вай цаюш вай мы сами справимся вай это дидой цуна уқцахила вай уқхирдоти гушадер мадар эльчдец гениали цуюк абохчан дигдер цухена хинц война миротворч безербу Gürcü xirbu iş, Ukrayinç xirbu iş, Türk xirbu iş, Немч xirbu iş, Tsağasun iş, Mürüş xirbu. Война иностранных. Ца миротворческий контингент чуяли езарю. Он эч вайч оц и эйнерду. Ию вайцель. Иду вай дадиштек. Ию концепция обусловленной независимости. Войнек. Чтобы Кадыров уебоша, Кадыров губ уебош, Кадыров чбой боша, ночи команда аю геноцид цеет. И выходу концепция обусловленной независимости. Войн чу миротворческий чубалича, вой парламент хажан, президент хажан, вой уахойшан чутя, вой чуа и миротворческий ла, вой нормально адам дуйгайта, вой дух всех признать ты душон, вой инвестиция шоришон, любой бизнесмен новый метти, саморазведанный о конкуренч боч метти, первый валя инвестиция шаш, он дальше раме так больше, вложить там это быстро, а теперь международный миротворческий контингент легче договор должен, вой прешеран бахилиш, вой кашеран бахилиш, мелан бах, вой пачалч аялалц, вой президент выборшаги дач аялалц. Ишхила одинят любой чу, вой ахчалурду, любой нагванчу уору. Чу, давайте будем работать, вой цан, вой бакахви вой. И суртуттарду. И вехтан чултя. Ца итти завод вой метуаттен. Вой инвестиция шиан чултя. А хин завод чин схоп вой окташарат рай итчара вой томшбеш лилша. Дух технология шмахите. Робот шуинц шадега духинц. Вой гуш духа шадег интернет. Дадулдел шадулунду. Современный компьютер, современный керл завод чиревой. Ить завод воич. Кривоен кривума выше дается пока военным 160 халхилел цабай хуст езуш. Цабай хустаца из воен цаэзер ялабай езуш. И заводч. Заводч, фабрик, шадулума. Ахтиганерам боба метка хуль. Вой производитель, вой асам продукцию вой ешел из эреш. Из воен чудош, ахчду. Массу эл. Вой тутя бобича. Цундела цавай дуя хара цанизам ти дах диз. Цанизам ти дах кан цатуман ти дах мой да хүйти дах вай цадалурду. Да му вай цути доорду шуд. Қиет диз қторка. Временно депутаты все радикалы в Европе, боясь их выдачи Кадырову, спрятались и выдвигают своими боятами Хитер буде алмула адбита шашмет борбу. Ичкерия forever. Так, мичворс. Ичкерия forever. Навіщо?
Ичкерия Forever. Поправки Конституции на военное время, если делать, то делалось для пользы. Аслан был зажат между русскими с одной стороны и радикалами с другой. Неизвестно, как еще поступили бы другие на его месте. Из-за нисду, он не стареет бэхкам будешь на да, цу динага Конституции дождь дается. Из конституционного решения отменить решение Конституции, дождаться конституционное судьяну отменить течение, все, и дождаться эльчане издадул, что президента царевать, тем более военное время, по необходимости, при well меткацарел день долман, иштиду, так, и он пластит дорой дал мула. Так. Дешенчная бо осла всемирный халифат начнется в Норвегии байтеля. Да. Так, Аслан, не надо так говорить про Закаева или объясни, в чем дело. Каждого политика есть плюсы и минусы. Питер Вольф. Дина объяснять. Сунин синца дийцеля сун. Дина объяснять. Объяснять Дина. Эхар объяснение синега сун сашуалах. Машин чухиян Саид Ами Ибрагимов. Закаеви замол шел. Сода кайкан в Страсбурге. Сюз машин чухиян чур. Абуал бабизер бу. Бухт байли хотхунти уовару. حواغي والي مهتك بات إزواج أقمال دين روسلان سليمانوف نشخو إلدارة وبوشو سجو أسي مساك دي سندو سوبي إشت بوبليتشنا سايم ويربوه كيريت نغس إشت دقيقين سون قيساقا خاوي الوات بزي أوروبا قيناغي قيقنا بخيردو سول تحسون دو قيقنا بو سيوك جوج إرشيو غريوش بو شاش هيت سون تيو عش بمتغا سون شاي يرو شاي تاجيما متك بلاري سيوك يو غريو نداش Su apsolutno nisu i cadar. I na osta pravitelstvo ju ahilla el vojnah sajtjuk i su on provergnut sedin su ju pravitelstvo ili da vehkan el naško el daro. Su ju zakajevs i hilla vat su ju eler. Ta hinsa Strasburga hitcerca мероприятия шешана цигаишу и на ост. تيجاعيش إذا واج تقو سنة وستنتي قطة تشنبه قمويتون تا نتبع جنك شيء كيال يعني سندلا سقيت شوات زكاة وان دابي شو نخبو زكاة شي برويتر سوق عوات بو سويجا سكرين شوت تو سايت تشيشن بري سايت إلى قيت سايت إلى نشخو إلدارو بلار دعوة قنال И было давокшена, и давокшек в связи с реорганизацией. Не потому, что он предатель, не из-за того, что он расхушен свой, а потому, что и чунца отделца расформировать теж. Берлине Омари замхиля халхилол представители Берлине Ичкери хиля сумцаха. Цундела сохучват закавин, те сохуттарват. Закавин, те ахуттарват. Сайн лилинак сохушу. А если лилинага ушу, сайн умш дюча. Сайн юватуяч. Пачах на главнеду. Суни вирбоке, уже сунти дадуштуй, нохчалти дадуштуй. А уже омумду. Сундела соват. Со юхиват, хирават. Ты никогда уже элла ду маситтаз элла ду. Аджим внимательно. Ильчанха, хошчанаха. Ты никогда в жизни Закаеви, Алимпаш, Салтыханови, Саид Амин Ибрагимович, Цунаган со юхигуру шват. Цар сун ягуертанол, ямарти, сун дагуертандол, Зуламидуи,
Sandina Rob Durardu. طبعا سدية أتوبات نو أس دورردو سيقدلوش ديك أسم عيدلي المسو أغو إناخ أجنتو إساقوي أجنتو توسيغا شندبو بي ألال أسرازو دا ألادو بيكش بني شعداء تسدين الدولير قميل أتاسويق أزابيس يوي ميلدو قميل زابيس يو ألشا شك بويل شوكتا تاخ بيكش بنير القميل دولير تسميت دوررتي شادق تيجم يوق أبيراتير سونم قاعد دغيش بريش قاعد سو دقيق ويش سو بيو مستو منادنك مجايتشي وشو ويجرش دقيلغنو إناشو إلدارتنا سويغا زابيس يوق نا حقيسنا سي غير داقن شولتا إتون ساوش ويجري بات دقيلناش يا ويشي بيش دات دقيلناش تون شيشكان تو تخوي تخيل بوقت ناقصتو إيشيش كانتو إغاس قشتوية خوش على تسوغين دوين دا تانتي بوال بيشوقي بوش غلاس هو يوق سويغا ستسياقي شازنو خلو چوني هم قاستا ولويلچي سايق حيلچين وجا подготовиться день как положено к суду вас подготовиться день отчет тирю а хаусвик берлини воли судьи тига қеллин вайц қастирду алсахом дулир. При этом со суди койкшвек, судья у тига хульшвек. Со суди хавовай, судомятельство, разбирательство. А при этом и 100% и не из убогшвек, хамел дешеву. Судья непредвзятый, объективный, не заинтересованный, честно хельвишел. Судья уже цюнцу, бикш бенирцу. Бикш цабо бойш, блогерш, бойш, висткульшол, сагольш, раскшанте бол бибош. Цуна суна цаقي объяснение хилаят. Но хинз тяхар да бит беша сом уже сунха тигадыг. Хинз уже халаишу первый заму закаеве. Цунт яхиш си камерш я шагайта гош далечен хуз Германия воч далечен лишусаг тигалилшу. Так сохун хучу ишна сосай целарияш хавиан цегасшан So وق والر سخلري غاسق سيدو مستخل خلري هوردين عدوش عشو إتى يوسا إتى أصلري يريو سوترت وات سوترت دودو سقومي سن أقع بايشرا دق بايشرا مخلا إشتا دودو ترت سندلا إهم دوتش إهم أسيتو يخي دوتردات إميلا ولا وات إدوكسا Tundelas, alla du inte så bra. Tack, när jag vet det är det så. Du da je прирожденный лидер war, is da welch balagan da jule lir. I bado i lider war. Вот делаешь. Вайхан уже начекал, ежели. На Ичкерия Форева. Руслан Сулейманов по кличке Нашхо, работник 3-го отдела. Ну а дикция Юлин и тем основам. Просто обойти езера. خينو قويتر دو ملو نسوال تامبو سيك خاتش دا إلاس سيك خاتش دا إلاس يو بسيكر خوات ديل سيوانا ديناس تنجيم سيكيس قميل تنشين ساحته سوا زكاوي تو بوش قميل دو تو تنديل تسخو ديل ناغن تسخا تنديل خويتش دا بوش قسيس مگر قطع سيستريم تشيخ يوقس دال مؤلا وي قيتر قيتش اغو وي بولغا بيربو قيت تحوسر قيتش تقيتشن وي بعد ديج دوم دات دال ديكنك دويل خنا دال تحي بيرتكي يويل خنا دال وي قام لر دويل قيول جينا تسيتشخ قيتش دلوم شخ Mega dudach, adikuel masera, marsh oil, büyüsler oil masera. Assalamu alaikum, adikuel marsh oil.